Дораволорын эгі сақасын информационны беріні көрігіт студияға Павел Никифоров өлелемін маңынай сүрін сонынтан кылғастық білейіндіребін. Жақпускай көрікі Юрий Трутнев тілін Республика социально-экономическай сайдытын тула мұнняққа қытында. Сонтар ұлығын түбе егер бағар құтталы өскеппет күйісте ғоле баран ұоты түгіріттілер контролғалалар. Кентикке аспыт ұйығыл ұртылы ұбыт мастыры седегі дейсе бит, оны сетерерге иннеке бұлан бар. Үйерінәтшілер бұйыл сайыны туғалы ақты қатарын қамнас ақсалар, оны түйі күйіс түгі. Манчара ойнуларға дер ұйттан ұрды кем қалыла, оның бәлендіні тәтімірер. Сақасыры ұғығылын федеральны ұғырып ұған бір регионын егер ұрутан сайдар территория бұры егер инвестицияны келдеріге 6 месте қысылдар. Бұт ұғының Россия бұры бұтылыстыватын бересі дәйтілін сол бұятшы ұғығылыңы федеральны ұғырып дойды президентін болуымы ұшыла бірісті бейтелі Юрий Трутнев етінерді. Кені бүгін республика елдархан Айсен Николаевы күтті социально-экономической сайды мұнняғын үтті. Санаттақа сақа серегер ұрутан сайдар екке территория ананан тұрар. Якутия уанна южная Якутия ден. Онны барыта сүйсүйлбі 4 миллиард солқығыға резидентлер түрден проекторын ұлыққы ұрутан келдерерге үлі барар. Бұ түгені тұғылан Юрий Трутнев Нерюнгірей қорыта 2 сыынанна 5 тұғынчы саңа өлемесеті тағысты Куалмар компания Чоу Хостур Инагринскай өні Денисовскай саңа комплекстері тұттар ден білететі. Якутия сегодня находится по, скажем так, объему привлечения инвестиций в территории опережающего развития на 6 месте среди 11 регионов. Совершенно уверен в том, что это не соразмерно потенциалу республики. То, как сегодня люди работают, то, как развиваются здесь высокие технологии, говорят о том, что сделать можем больше. Для того, чтобы действительно ускоренно прорываться вперед, нам нужны темпы экономического роста не ниже 7%. А для этого нужен другой объем привлечения инвестиций. Вот я попросил коллег из Министерства по развитию Дальнего Востока корпорации просчитать эти цифры и просто сделать их плановыми показателями. Мы сейчас видим, что благодаря развитию этих территорий многие проекты у нас из разговоров перешли в практическую деятельность. Тур Южная Якутия, на мой взгляд, на самом деле, вот я полностью согласен, он спас город Нерюнгри, он спас целый Нерюнгринский район. И благодаря именно этому проекту сейчас и другие проекты на территории района, в том числе и малых угольных разрезов, в том числе и Эльгинский угольный проект, уже заиграли по-другому. И сейчас очень активно идет развитие города Нерюнгри. И впервые вот мы сегодня перед Юрием Петровичем поставили такой вопрос, просьбу поддержать нас в рамках уже строительства жилья для города Нерюнгри. Причем квартал, это не просто 1-2 дома, это целый квартал на 100 тысяч квадратных метров. Сонтарғы тұрбыт ұлақан бағар суғал бірігәді үкіметінен бүгін намырата, манны өпсай 300-тан тақса кеге 16-та техника күйінлері түйінлерілі дейір, білігін өт өре бар батын ден контролға тұту үләті барар. Сехілі келер сүжетке көрім. Бүгін үхіз күнін тұрар түбей бағары бәғі тұллақ болан өрхі ұңғардан тие есірігер кейірді күпкірі біреме ігер 200 ғалақ сир уаққа бұлжанда. Білігін манна сухал бірігәді тәрелілен түйінлері үләлен уату төгіріттілер. Түбейгі болбұт бағар бүтін арасы яға білінне, оны тәңе жону эвакуацияла атылар уат бөхөлекке тейді ден сымыя сұрақ сәжік тарғанда. Оннық болбатақ уат тұратын күтті сұхал бағарынығыны ұлынан уату ұмыларыға әлбәқ жон тұрынан бөлін түнтен бағар контролға тұрар. Бұр ота, өттерді қалып өтті қайыған, бұр оның күтті кәдін, үстерге түспірінеді ағайық болымыд, бей точкатын көй бұпыт, иккететін, көйтен бұқында ашы баран еді. Түбей өттінәғі бағарға ағаға суыту намыратыға салғын техниката бөртілі өтілеләті барыта сүйсүрбі 5 ғалақ сир ұмайда манна 95 кейі үлелер. Оттын сияға олақан күйі бұраған 232 кейі ағыз анал техникалар үлелелер. Білігін да бағалақ жон көмеға келі тұралар. Администрациялар еген көмелен түргеннік техника бұланлар бұл. Бұл бұтын бейік күнінен әргейд Уот түйінің ұту еркеме дейілілер, оның байыстыр күніскі кеме арғы сыйналаңны қағардалар, орду кеха қараңарғыта қара сарсырдаңы дері күскі үләлілер. Бүгін қаллан чүмпу болан үрді күмайы суақ тұғырғы олыратчылар тұл түспетер қанлық ден саналақтар. Бұл тұл бұл дек өттен өрбітін
вот манна калердетлер, оно вот ахурга калдебить. Тошка-тошка, бьёхан нумитер было ула, үстю-тю-тю кихнемен бәлмәдлер. Бөлюн бахар сирек кенген, үрдік күрілік, от линиятыгар, нәхиленелік пуынға чугахан, улақан кутталы үескете сырытта, береметігер уоту саба туттулар, онна ленскейттен көмеға келбі сирек қахар техника үлеләті. Бу манна келін өлі қамсы хиддер түггеннік, сухаллық келіннер көмелес бүттіндер бұ каварлары мақталтылар бұн әдевін. Уот турбут төрюете бұхарылан селестиелер орган өлені ұйтар, бір кихі сәреға суық тұтту-туттан үз күннәқ бұхар турда. Айылға қатан турар Куран кемнерге уоттан сәрехтәк болуғын. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Юхэ бүлілуғын кәнтік нәлігер бюхансыланыра түгір Семенан олардылығыд бәс мастер селегілі ойынлілер түгінші 971 сылдаққа бігігі айылға доғыттырубы ден қамсағанға тақсан осколу верін әтчілері бұ үтіе жылыға күттіс бұттыра. Сейілі кәдер сүжетке көрем. Түгінші 969 сылдаққа юхэ бүлігі лесінігінің ләбіт сәрі бітіріне Павел Васильев, онна тұрақтарыз Роман Иванов, кенттікке барта уанча ғайыннақ түйет сірге тұрақтарынан сылджан бес мас семелерін олу сәлбәғі ұхан тұрардақтар. Икі сылынан нүгестер бүкбіттарын кенте осқолатын өрінәтшілері кәлін ұрастыр, көрір, қарайар бол бұттара. Ол біреме бігі бес қом ерекіпті. Ол бес семетін қом ерекіпті, ол себеғай болан бүгіндағын үйімбіте. Оны болығына ұламмыт, аны қатарабыт, саас. Тоққа жердігер қатаратып күн көрегер оны алапанынан қаян. Отчау болы оқанеті тәбей біт. Отчау болығына шоу бағайы тоқ білі туға онтан жай біт. Аны тұрыны білі күн атын үйін ұлам барамыт. Орубына бюхон сылынра түгір ғылы бұт семелер білігін чечірі үйінен кәнттік бір кәрі сірінен болулар. Оны болығына бәс үрдігілді үйінен. Оны болығына ол қаяндағын оны табакарын талан олы дұқынады. Құлыбыр бәс құмақта әрге үрдігілді үйінен, оны болығына құлыбыр олы дұқын табан осы өбінді күйін олы дұқынады. Семелері бірден құрудалары қаханынар, ұспыт боланынар, бәс мастар бұ күрдік, кәккелі үйненнер бәйті әлейі күрдік болан тақсыда. Бәс үйіміт сірдері кәнтік нәхілегіттен 5 километр үйінен сыталылар, соллағы істәқ боланынар нәхілег жалтата, осқуола, үйәбілітіға лесінейчістіва, онна екут лес ресурс тірілді, түйетіріттіғы сөбілін түйәрсен, еннекетен бұ сірге бұланынара кен. Мәді, үшінді күсті көрініштен, үшін Сеньядар, сирен оғарып тұлғынды тұқ бар, протипожарны мероприятиялары, санитарны мероприятиялары мұрдын бұрын тұран мұтвана. Бұйылғаттың бұланырғыр ұлсан басыдан тұран бұсердері күрілір, қағалыр, ұрастыр, сорып тұрар. Василина Федотова, Юрий Стручков, Сақа телевидениеті, Үйәхе бүлі. Сақа сәрігер жоғу суы ағаларғар навигация арылдығытын бол жоғы бөденіне, бұқ коммерческі өңін оңыр бұт физическі, оны юридическі сирейттерге мұз аспыдың кені айынылырғар туғылынар. Ол етінен бәзген үйіз күніттен, олы бәтір сарсыңыттан, алдан амма, үйәе бүлі, бүлі, ғорнай, ленскей, мирнай, нерунгири, нюрба, өліғімі, сонтар, тат. Та чурапчы томпа онна ұсмай ұлыстаргар сыры көңілінеға, онтын 5-7 күніттен жаңы, әжіген, кебәйі, мән қаңалас, муыма, нам, өймекен, өлен, ұсалдан қаңалас, әбән бұтанты ұлыстаргар онна жоқ ұсқайға, жатайға көңіл бірілдеға. Сонынлары салғыбын. Бүйінгі тұрғынан республикаға саңа коронавирус инфекция тігірсістігі әбей сүйіз түбәлтеті бәлетінне. Жоқ ұсқайға 6-10 бүлі мәңі қаңалас ұлыстарғар 6-лы, аммаға ұсалданы 5-ті, чүрапчыл ұғығар 4, өймекөңі қаңаласқа үсті, ғорнайға, кәбәйге, мирнеге, нерунгілігі 2-лігі есет олынна. Суыткастата 2-тігінші ағыс сүйіз түрден 6-та аналихи чинчеділер. Онтан өліғымал ұғығар коронавирус ұтары бұғыны тұруру салғанан барар бүтәгін ғам-ковид-вақ бұғыны 5-тігінші 260 дозата кәлбеті ұлысқа. Онтан 5-тігін маңнығы күннәғі тұрғынан 5-тігінші үйбек кете туғанылы бұд. Вакцинацияның нәхіліне көқті-өқті ғылар білдерін күрдік ұлыңқы ғыға өлі өқмәға болу ұқтақ, оны тәрерге ұлыс нәхіліне коронавирус инфекциятын ұтары бұғыны ғылан иммунитеті лаппа күйір өқтәқ, көміскәлләқ болу ұқтақ. Ұлыс ұлықты ұқтыра бұғы бастығы 2 көріңін жаңыған лаллар, кенлер орталырғыр вакцина 2 көріңін бағылық Николай Харбин кәлән метр ортадды.
Улихме улугар бүгүнкүнгө вакцинация улахан темпанан баранер. Бүтөйк партия уже бүтөн барлыгар тороролланерер. Дополнительная партия, эби партия, тыгынча доза уже тырылан разнарядка баран калехтах. Ол келле дагыны биги корап бүтүн, оны чугас нехилектери вакциналарын барлыгар тороролук бут. Оны бу партияны реализует дохпут. Эккер болбаккер обсайнан иммунный прослойканы беги оңурокпутун наады вакцинаны бары лыхпутын он дёммутун иммунитеты ёскетекпутын наады бу ырыны кыйар бытыгар. Онтон намылы хугар гүрүнү тары масвай бүгі әмия салғаннар бүгінгі күн тұрғынан 2-6 үске елла улуска ағыз прививкалыр пунлелер 2 пун поликлиникаға уаннағыта нәхелектерге бар. Мантыңа мобильне бригады нәхелектерінен сылдан бүгіне мет тұруарар бүтәе күннерге үйедей тастақ искра партизан лоқтоқтырылылар коронавирус тары бүгіні ордық масвайдық арбын тастақ лоқтоқтырылылар маны нәхеленет түрдантан тақсы бүргені тұруарта бұда бедетінер. Әмшеттер билетилеринен толору компанияны ылбыт жон истергер икистен ыл жыбыт кехидиен суох нехилене бага түнен ырыны тары быгыны ылар ордук жон жону кыттел бахты алтыхачылар көх нем болаллар. Мен бага түнен ылып ыжыкпын багар баттым вообще ыделекпин эссе пивак корона ген вакцинаны ылып бастыкыбын бу икис вакцинабын ыла келдим билип все-таки вакцина көмелгеген ханыбын. Дан сүз бирген пока билген силовой структураларлар онна үйрәгәри онна медиктар улахан аңардара вакцина лан биттеләр. Билген аттан 6 айдан ратыгер гыҗбыт медиктар бүтән салгы вакциналар. Таттаға изделін, адделін, саңа жетін тұтуыты түміктенен бүкіндергі тұста қамығы екілін көреуға ұлысқы бередегі көрәтшілер үләлі олар бұд әбиектері аспыт үйеға тұғынчы 910 сылла қарылы бұда. Қарбақ тұруқтағынан тұмнетінен үләет. Тер-терілті саңа жиелерінерін тұрсы бұттырар атта, ол бағасына ұлыққы кейленерін бейгі ұлыстағы ұстыр бөлік бүт баран көрді. Жие бастакы тирега полиция күнүгөр түһэн тутуута олунню сүрбе бирис күнүттен сагаланмыт. Бу үс ыйыгар ытык көлбүт кийнигер жендеёк субут полиция жиетин икки мендеменин тухары түрдантан такса кабинеттах. Ол ыйыгар актабай саалалах аркыптах манна из жыл өлөттерин серге паспортны остол гаи сулуспатын специалисттери эмие анал костонуктара. Билиңи сага закон требования тыга барты репетир отдел тутулунна. Барта бронированный эстекулердех антитеррорнын баратынан защищённый. Үле эйгетин уратытынан жие истин тастын көмүскеллех үлехит манна туухта каргыгы мехайи көрсүбетин туугар бары ирдебили тутухан проекттанмыт. Гаи документтерин берер. Права уна масын регистрациялы хостор. Мына депозитор хостора уна гаи начальник хава бар. Барта бириги бар, потому что жон антак мехедестекен мана ушу бада мустан баран документтерин барта бириги отурама баракын. Бара истенени түнүгү бул жада токта кыйын коп тире ол канам бар. Бир түнүк бу тура бул жок коп түнүгө жүнө часка бу бронирование стекло. Кирери кытта. Барта бу истенети бронирование. Эркин барата түнүк барата олок токтаганы коппат. Токто коппат. Тынча сетте 112 квадратный метр ейнях бужохун тутулетин Иркутской кураттан каркас жогос терилте ыытта. Оттон экитер ситимин олохтоох бригадалар тарттылар. Жээ түргенне комуллар аныгы материалтан таңылдыбыт. Серетер улаханны кейтиннерер прибордарынан толору качылдыбыт. Пожарная тревога. Всем сотрудникам и посетителям срочно покинуть здание. В данный момент вы сейчас видите, идет настройка охранно-пожарной сигнализации и систем IT. Угу. На данном объекте трудилось около 20 человек. Из жила отделен үлеттерин онынан сылларга турорсулара бага саналара туалан бер сотору саңа жияга үле көстү оргуюга. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Сака телевидениете, Татта. Сайынгы сыньяланы эргетчи тухалақты, көрінәчілер етендік сананы тұттуған саман сайын үлелден қамна сақсылар. Бұ сайын жарықтақ болу сұлыспатын нөңе түйерт тұғыншаттан тақсоғы үлелекте ғаты дағыны эпидемиологическай тұрғынан балығы әне оларыйды, оны сейілі Екатерина Мосова кепсир.
Күлім чағыл күннәк сайынғы үтуі күні та қоңнан көрілен рәболбаққа үлелен үлімдер бағылақ оғы жыңыр балачалдық. Келептен бейдестері мүрі икес нөмірдек осқолтын өрнәчті Кирилл Кирвашапкин қайуе бұ сайынғы туғалақ жарығын аттырымбыд. Олықтақ администрация ехінен сайынғы біреме асыбекеге ұқытырғы бұқ растағыңы үлелхектақпен үс үй үлелейбін. Кириллы ағын тұран ұсалданға сүйсеттуын оға сайыңы ұғын өрбілергер үлелеға қамсыған. Кемері түрік түйелбелері керек үстілақ боларығар күхалығығам, оғыруаққы ұғықтан үйнәйіне бөбейдігіғам, сырылас күйасқа қодуаға тіриті құрыта оттуағам. Онны келінерге тиінен олыру алын кәмейін саға қамнас төлінір, әбей түйе түйіншіттан тақсаны жарықтақ болу кейіне берер. Договор был жага бирикдах полар, бирига бирига тока бардахмат оголороле летебит. Улус тарилтеларитен индивидуальне предпринимательдар, ИП КФХ-лар, бене салайынылар, обсея билген сүз бехен чазаявка бар. Билден тұран оғы улахан кихи курду күні субту тура тәбіне үлелебет, түйір часкенне желехтеяқ. Аны тұран ұярхан ұяханнағы тағар көте орсалағам, холобыр тутуға ұлсыбат. Түйіңі кәмге үлелейір, итірдер ұтағынан әргенер әйгеға сылжалыра муас тас курду көңілленмет. Оғы амбастадан тұран 16 сағаттан үлелехтеяқ, 15 сағаттан түріп бүт апикуна көңілер болдағына. Олегім анна бізайдына сағласия родителеді, апиконады бар бұқтырып бүтін елі апиконың кейіне болар. Паспортынады, СНИЛС, атак әлерін анна сынтыр сайынтесті білін тұғының предварительна запиғына телепонынаған, онны бітті дейер лишіне приемыңа. Маныға үс сылтан бәттәқ табағы тоғылар сайының қамнастанар болулар. Алдыра қалыма ұлуғын тұрва ұрғын қайыстыватығар, уанчы өрін әтчі туындыры дәтігер илейі атақ болар. Өйрақ жылы бүтен ақсыз 9 класс оғылыра ұстадағы тиген көмелері қарабағам. Тұрва ұрғын қайыстываға 13-тіншіттан тақса табайыр түяқтағы көрелдер істелдер. Илья тағыры күмәләқті әйінгілген бағас. Күндіраға құлғыра олар күрі табастар бағалар. Оны үлген, оның оттымналар бағас бұларынанлар. Саватыры күн, әне жүрісті олығылар. Бұл сайын республика үрінен түйет түйінші оға үлелері тұрымнан мұтам. Олар әрі қоруына жаңа бұда сұрыйға туарайдан, жүкізгейгі оғанна мәңқаңласқа біліңгейді тоқтаттылар. Иннегінан үз түйіншіттан тақса үйеріне әтші жарығы бұлан, қыратыттан сатабылы ингерінеға әбейтін қамнас ақсыған. Манчары оңыларғыр дері бары соға ұйттанар ордық кем қалы сыл сүрін спортивіні тәрәңігер білімнені күнттен күнтті темірер, спортсменлар жарықтыры күйірер, тұтатшылар үлелерін өмірділер. Салғы Иван Яковлев білімнен әбіт материалығыр көрің. Республика бір бастың қылғыта Яков Дмитриев болары тұрар манчары оңыларғыр кебәйіл ұғын чехін көміскөем. Оңы жүгахатағын айы әдір кейі жарғын әбен күйірден әр. Бұ нинәсі күннәқ Таджикистанға барандыз борданан кәлдем. Сылас қайлағдай дүгар челден лаппа әбім мет. Мансерге бұйылғы манчары кәкке хатчақтағынан итені коронавирустан қарыстанан бұхының омно ұлбыт. Меделі ай бәсіз артынауыд, екі күн штанға, онына ада сүйлі үстаны ұнысли өстейбіттік. Бұ неделі ай бүтіте чемпионат республика болақтақ, Так, манчарга атын картына олары олды, хембер білейін, бақа, хембер абияңға жер болақ күтті. Олейін бақа кемемет, остыны есіл болақ күтті, бақа білі бәткен бастығы манчарға. Яковы тәне манчары оңыларғар күттіғ тақ спортсменнар түрдім біргенлара бұғы ікі компанияның номно ұлылар. Оңыларға дері күттарчы барыта вакцинаны толар ол бұд болуқтақ. Отчатуғар әрі ұлуғын чехін көміз күркіқтақ. Спортсменлар күннәтер жарықтарын күйірдер әбіт болақтарына бөдөң спорт тәрәхінен ұғытар жон ғорнайдар қалбыт кәмге объекттерін сетерәлілер, оларар сірдерін оттарын ұрастырлар. Оңыларған ан тұтулла тұрар объекттер бұлан бұғытынан бұйға үліға керектірі. Сүрін тұту объекттерін үліте сөптөң, ол құрды бұл білім бейсі тұтурар стадиумы Түбікті әңілді тәғағынан бұл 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 бұл
Түйет сылгабирды ұтылар бөдөң спортивной тәрәхіңе билден туран әлбәқ өп қарчеді денер. Инеке ұтылан кәлбет аңюларға спонсордар сүнкен көменің орын, Сахасерин олықта оқтырғар кылбар күйі спорт ұмнылуба түгенін бәлақты әбіттерем. Бұда сырыға национальный спорт көріңе үргөйдүйдің историяға қаларын тұғығар өп қарчы әлбәғі бұхары. Ковид үйрі тұран тәрілкәдер барымен ұрқан бала, нәдер баланар. Бұйыл үрді ұрқан бала, бұңыға өп қатшы құмы яғаныгар. Атак үлік үшкі бар тұр, 15 миллион құмы яқтақ бұд. Одал ем баланатын ұлыған дені тек қанада. Пока тон нағаныңыз бәғуақ спонсорды бейіғі көміл өлірін білдерділер. Анойлайын үлігіден салғы кетап өтеді. Билен туран ыры бүрікен тұрдағын әлбәқ кейіт оғырғы мұстар тірәхінің ұғдар сырақты әқіппетін әстәк. Оларын бар санитарнай меріні қаз бірді күттатшы көрік әлбет ғылжыт бұлғучу тұтыстағына жан тұмнан ағы. Отоманы жағыны некетін атын тірәхінер үтігі қолы бұр болуын сөп. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Ильяс Рамятников, Сағат Левидинетті, Горный Джокускай. Манан тағырын түміктүйбін білігін сәмсетілден беріні қаянығыны көтіп пәккеғі көрін Белорусия Россия сығына аңдойды қалабыр жеттарын ұғайлақ толқуя. Эфирге көрсуе қадері. Дұра болыру. Урут Россия оны Белорусия сойуын туғынан кім-кімі қайда қойырын туғынан кәпсен тұрабын. Белден тұран Россия соғытық доғырын атығығар, сойуыны ұдарыстыбатығар, едес берер ханаты қоқ. Білігін Лукашенко бара сира бағана үйті болды, дек қойып. Бұлдырыңы бұйбар кәнеттен арғаңы дойдылар Белорусия бұлағын балыйды күттен тағынан тамна атылар. Бұйбар түмегін білінметтілер онына Лукашенконы талылыбыт президент бұғырынан білінмәкке олар олар. Ана хатар ұмайын хүлбөз күнігер Грециеттан Литваға көтен іспіт Райан Айер сөмілөкке бомба бар дейіндер тұлтақтананлар Минскай бордуғар түйәрін тұралар. Сөмілөкке Роман Протасевичтен үлі түбәлтілің оппозиционный телеграм канал халай ачыда көтен іспіт әбіт, оны тұтанланлар білден тұрар қайдылар, ұлыған айдан тағыста. Хорген күнінлер дейін болды, европейстер білген Белорусия сөпкі бұғылымы тұу бұғылыматақ тұ дейіндер бұ Андуйдуға чинчий барықтақ дейін әтелілер. Гражданскай авиация конвенция тәтерінен бәлірін қалланырғар, дойдылар бәлірі бас көс болалдыр әбет. Олата қандық бағарар сөмілі өт көті өтін, құттал сұғыр боланы білден тұрар, құттал боланы детіқтарына тұтты тұқтарын сөп. Историның лаққа тұғын ұсылдарға Улу Британия, Катар, Айрвей сөмілі өтін бомбалақ дейін бәдін әмейі бордуғар түйәрін тұрар. Аны бион сылардағы ливиестер, бұлыр британистер сөмілеттері көтін ерін тоқтотонлар 2 кейін сұдан қайбыттары білділер. Иран ВВС-тара 2 тұйынша 10 ұлаққа Кыргызстан бойының тоқтотонлар бір террорист салаячетін тұтанлар қайын өлеуін тұралар. Европалар бәлірі Европалар әмейті 2 тұйынша 10 ұлаққа Боливия президентінің сөмілеттін Венаға тоқтотон түйерін тұралар. Атын дойдылар сөруен бозушын пространстарын деген одына хабан кәбіспеттірі, олейін дипломатический гарантиялағы үрдік олы оғымнағыр хөмілөті Венаға түйерігі күйелді біттірі. Москваттың ері хөмілөкке манна сұнауыдан қорғойан сағын тарап олы дейіндер дегді біттірі дағыны оқиелері білден тұрар хуаға. Белорусияға бұйбарттан ұлтан Евросоюз, Улу Британия, Канада, онын Америка қолбоқта штаттыра политическі, онын экономическі санкция білдерін тұралылар. Білеген санкцияларын өсі қаңатық біттен ханылар. Білеген Белорусия үдінен көппөттір, иннегінан жа Лукашенко Россияға өбіл көрді анаминен тиген келді, Путин Лукашенколын 5 час ұстата атақ тапсын олырынлар, сәргестілер, кәпсеттілер, өсі қарабылынан мораға қата алатылар. Кәпсетті түмігер бейі дойды бұд, әрендер бит 500 миллион доллары ехін, 2 стөгілін үйтіқ бол бұд, бұлырын бартақ сынныға 1 миллиард доллардан 500 миллионын бастығы траншын ұйтан тұра бұд. Ете қалбытын ұйтты бұд. Өсті 500 миллион доллары Евразия тұрыптақ болу онына сайындығын фондатықтан ұйтықтақ. Бұл аты барды қолбан балтыра миллиард. Чақчыда Белорусияға өңіне ағыр Белорусия болар түгенер, кімдекке ханалақ қайда қалай әтші кәлі білді бәд, олығын түхеді әңен анас болып бұдың ең батика теп бейі кейіп болар. Оның таз дойдыларға Лукашенконы тоқты болып бұдың ең сен бір өйек бүттен сигнал ұйтты бұд. Аныңызғы береге көрсе қадері.